Сонь покодематсот ломатнень сетьмешиснэн ваномаснэн марто. Теперь покодематингсэ няшисты левжаст участковась Олег Гунин, казьфаль Мордовия Республикань оцюнять сюконямонь валсо. Олег Гунин полициясо покоди вовники вейксэ киза. Азынды. Полицияв сась эсь мелензэ вельде. Сесэ покоди тянень пингс. Работа творческая, потому что работа в основном ломатне марто. Ломатне, ломатне сайть своей болью, вот, сайть за помощью. И тон испытываешь очень наслаждение, зярдо ломатне помогат. Левже велень эрехне виденцяхть, участковойсь анок лездамс сембенде. Мекельдень пингсэ сон ютавтни васодемат велень эрехне марто. Корты, кода ветямс пря васькавтнихне марто. Минь мартонзо всегда работатама тесно, всегда в не помогатама. И любое нарушение, конань лисинди велесэ, сон всегда монь звонит да и мери. Александр Александрович, аре, мольтям вансась, мезе тосо лиссь. Минь калфанек сембыть улажим сембе конфликтнень, стараемся ломатнень не доводить, чтобы мейс сон уже улель административное правонарушение, объясняем, профилактика тетям мастас. Мартын случилось тяфта с работы мы с вами уже летнему поздно сошли с работы. Пялым кафта сёра жабат однят Саранскеста вальменка кармась вместе мы. И анасть пек лама ярмак. Мон тень нолдать. Интик об этом кортасть месяца. Участковый предупреждал, никого, никого чужих. Надо быть все равно лучше сто раз, короче, сомневаться, чем это самое, ну, там, сломать. Да пара да чем мезе, как оказывается, нать, колма за то, что только силиконом намазать 21 тысячу. Ему сразу, конечно, если по-хорошему авто, тогда сейчас полицию вызову. И ломать не сразу саркасти тусть. Олег Гунин афанси кундси васькавтнихненесэ, но и анок венептемс кедень сятнэнь кинде эряви лезкс. Левже велесэ ульсь ськамонзо Эряй аля, кона косово кашизь работа, эрясь каладо кудсо. Велень эрехне лезнасть тензэ ярцамбяльсэ и панарсо. Тялонь фкяшиста администрациянь оцюнясь Александр Рузманов серьгедизе участковой те алять ваномо. Молиме тоса сон, и я инда фоза да нисинсявась кускс больницав, мейзэнзэн ботинканзо керась пельсэ, чтобы мейз пильгензэ уже ейндасть, сонське ейнда максызь больницав. Больницас ащесь молиме главврач мартонзо, главврач больницав путызе. И мейз тиме тензэ якаме пенсия тензэ максть, и тень мейз провожать дом престарелых. Вот ломанть сон мартонзо, считай, могиласо таргась. Масторонь Аралаень кшить инголе Олег Гунин казьфаль республикань оцюнять сюконямонь валсо. Анна Сураева, Кулят.